Prezidente Parlamentu Nasionál konkorda ideia Prezidente Repúblika nian hodi husu governu atu apoia eis-titulár sira. Iha semana kotuk, Tribunál Rekursu deklara ona konstitusionalidade ba revogasaun Lei Pensaun Mensál Vitalísia, hodi hatán pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ne'ebé halo husi eis-deputadu no membru governu sira, hamutuk na'in 30 liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa. Maibé Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu governu atu fó apoiu nafatin ba eis-titulár sira ne'ebé mai husi ai-laran, tanba sira fó vida tomak ba libertasaun rai ne'e nian, no mós iha era ukun-an sira kontinua kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál konkorda ideia husi Ramos Horta nian, maibé hein husi ideia balun PDHJ. Ok, ha'u komprende katak iha prosesu ne'e, Parlamentu aprova tiha lei para hasai hotu kedas lei pensaun vitalísia. Klaru ke mekanizmu tenke iha para hodi haree liuliu, hanesan señór Prezidente hatete ona iha ninia entrevista hato'o katak ba señór Primeiru-Ministru atu tau matan ba asuntu ne'e. Mas ha'u hanoin prematuru para ha'u mak atu ko'alia agora iha ne'e. Tanba asuntu lori ba Tribunál Rekursu, husu rekursu ne'e, Provedór dos Direitus Umanus, bazeia ba eis-titulares sira mak hato'o iha ne'ebá. Ne'ebé prosesu tanba lei ne'e aprova iha Parlamentu, sira haruka liu akórdon ne'e mós ba Parlamentu, maibé asaun ba oin hein Provedór dos Direitus Umanus. Saida mak sira sei halo. Klaru katak se ne'e la iha ona, com certeza katak iha medidas foun tuir sujestaun Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Proposta lei númeru 11-6, terseira A, kona-ba revogasaun pensaun mensál vitalísia ne'e, Parlamentu Nasionál aprova ho unanimidade iha fulan Setembru tinan kotuk, hafoin hetan presaun husi estudante universitáriu Timor-Leste. No iha loron 29 fulan Setembru tinan kotuk, Prezidente Repúblika promulga ona revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e, maibé benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira, hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu, liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa, atu deklara inkonstitusionalidade ba revogasaun lei ne'e. José Mendes, Agostinho da Costa, GMN.